kita tuh hutan yang udah data nanaing mengarap permain di mana lah koporat tuh gereja non jadi asa kotok kita di badir tuhatta udah kita mulai nama muhai saat nama mengunjungi totong tuhatta nama ringan di tonga-tongatta jadi opat tu simak katulang asa kok kamu kita ngang muna asa tiur-tiur udah otak dan notar lumbobi matu udah ni bere munom jadi upasa kami makartekiat tu hamu katulang nalaho mabilang tangiang jadi mau lanjut matangnya mainan mau niati ma Tuhan pasal warna kami para cucu gimana Tuhan dengan Yakub ayo pasal pada timur ayo pasal pada Tuhan belum masa saya alania ni Tuhan Jokowi bertanami tambahan mandor mau niati Tuhan jalan sampai nanti Tuhan oleh Tuhan Tuhan dimana betul oleh Tuhan pernah kau iman saya dan Tuhan memahami oleh Tuhan Tuhan berhati oleh Tuhan Oma Tuhan nama domani kami tangan kami oleh Tuhan tiup matangan kami mansai gomos oleh Tuhan asa doa kami siapa permalahan oleh Tuhan Wanyoho pada patan kami di nanau berhak kami dilakukan oleh Tuhan ima na membuat bere doh burung nami oleh Tuhan sebagai sorobi ima nama jalo masuk oleh Tuhan karena ini Tuhan mohon tolong tutup kita mulai kita memulai kami di mana di ulang nami oleh Tuhan satu homa oleh Tuhan selanjutnya ini Tuhan pertusan aku dak Tuhan beda Tuhan. Pada doa pada Tuhan nami. Doa Allah habis segala hari. Lani sama menghidup kami asa langsung main Tuhan dosa pada siapa kami. Asa tambah kami mencalon apa separuh nasi pasal Tuhan kami. Bagi anak Tuhan Yesus Kristus kami memperbuat dalam panggilan Tuhan kami. Asimah wa mulai panggilan kami. Amin. Sasadaho dirohaki mangingani pikiraki berbunga-bunga rohaki alani dengani basah sasadaho dioluki kaki guna so jadi mubah nako di paman roh haki ikon kita dua ratu dorong marang tu dorua yot matanya Kuma baru dulu main. Iya. Itu lu nak pula. Iya, jarang mak. Ya putar mas Tuhan. Coba lagi. Coba gerak. Coba gerak. Yuk main di kiri ya. Kalian udah pulang kan? Kayak Ina, cakap cakap. Daman anak pulang deh.
Aka udah nami sa bisa kung nama. Gabi. Ngasahatan itu tuh tutongan ni bagas munon. Ima dinalaho mangudurhon anon anak dok bodun hurei tu bagas tutongan ni bagas ni tuhata laho majalo pasu-pasu pardonga sarepeon. Jadi mau lihat upasatami tuhamu raja ni hula-hula nami anak sahatan itu tutongan ni bagas munon. Asarap nak kita totong martangiang tomata debata asang giat di nalaho ita borhat tu bagas joron itu hani totong dipatir tuhata lakata sadukna jada dipatulus akan sakata imana lahong majaro pasu-pasu pardonga sarepeon anak do boru ni hurei marhite na posona soni ma buah-buah ni haroro nami jo akatulang mo liate ang ipas tutu hita sa luhuna ungu di ingananon ima di bagas namion ima dinalaho mangudurhun anak do buru ni huriyai hita tu bagas soronai imana majalo pasu-pasu pardonga sarepeon marhite na posonai pinitani uletet tutu di parnakok nge matanyarion anggiat ma sa itu hatta ma nabatuluso akau leuta di sedarion suasongani pehitan no dinalaw mana bagas soron itu hani batok tong mahita diramut itu hadi padalanata asabu hita marahi paso do marlas ni roha ima dinalaw majalo pasu-pasu pardonga sarepeon anak do buru ni uriata di nalaw tabudago ini suasongani hot maho di hatuao sararion macalo pasu-pasu sia Tuhani di garejai borhat maho boru borhat maho boru rapot tani yaki siana dua gabesada hamu boru marna tua tuai borhat maho boru borhat maho boru rapot helaki tu malakra tu sikoru tu arana Gabe maho, gabe maho, gabe maho, rapor helaki.
Debata Jahoba aman amin amar sa di Banu Gijang. Aman amin setutuduhun marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus si okok dari si paluhan. Apalagi bangga sa Banu Tuhan ali Tuhan tok tong do pasatun nami mengatin pardong puji-puji Tuhan rupa muda dari ala tok tong do upak kilarau kami asi do dengan dibasam di patari parhohami sian arena salku saru di klon jala huru tidak korpe hosa muda di hami. Budas lagi di bagas kayak pasun marpungu di bagas ni lain nami apalagi bagasan maluton. Iman itu takas songon nabi notom. Dinanain memuka pardonga sari peon anak do buru ni huriam. Toktong mali tuan langi duhami tu rupa muna bade asaho toktong. Napa sauton sakap do tai ni kai bebere nami. Ali Tuhan di bataman nami. Setok nadi na hak mahami ali Tuhan. Lau dapat tu bagas joromi. Toktong mahona madongani hami, hona mangiririk kami ali Tuhan. Padahal nasara kami permaran terlui permaran itordi. Asa toktong di bagas kai pasuk kami satu dua joromi kuhut. Lau mangulahon akka ada nakobar tu lau malilham. Ali Tuhan di bataman nami. Macai gudang isi panggilan nami tu di bagas maluguton di orang malah matodori. Pos dorohan nami. Berada di dalam pasiko mai salu na di bagasan asi do tolong ni roham. Dan tagamun sumarlo dosa kami marado perdongan nami lumowi marado poko dumulu rasi kami sakka dosa nami asa tamah kami gabe hasahatan ni pasu-pasu jalan matangnya pemujian nami di bagasan keluarga anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuh mau date marohan nami di ho amin asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus do tolong ni rohani bata ama do parsauran itu di perbadia ma nama dongan kita olah nyon roh di saliling ni amin. Sia Tuhani
Betapa hatiku berterima kasih Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Melihat nak, mau yang pergi dari son, mau ada cikir kita, mau pengen terapi. Memang natal PH mina konseling, ibu-ibu ada doi, mulai udah kok dengan tegas, anggu peraturan di tahun, dan ditiki pamasuk-masuk ini beda cicit, ala di patu koloni nama. Jadi kalau mau apa, ala nungarong di tuan nasi dah cicit, masuk di beda jamu pergi tak, ada yang boleh pamasuk-masuk ini, yang beda tabe, yang gabe membahen kesalahan di kuwe yang natural. Jadi ala ni di son. Panguli do oroan kabayang maamanginang unang paditeson imana ipatupa kacicin nasida jadi hata-hata na sa onoma alenang diho burwa itu tegang siska pasa ma cicinot tuho sumata dari pasituo ku makabulon ho ale siska pasahat ma cicinot tuho sumata dari pasituo ku makabulon ho Pasituo ku makabulon. Biar Jolman, biar Buhina, tapi pamasuk. Ale Samuel Febrianto Ale Andri Febrianto Samuel Luis Pasama Ciciron Timo Tandani Molok. Ya. Selamat dulu. Ya. Sip. Oke. Dapat mahudulan tau nang anu pina cocok asal nang anu kuara nang gudang soan non acara masih beregang nanti. Kemudian itu waktu di hari Sadarion mulai usaha, saya tak mengkatai kami hidup bulan guna. Urian itu hatta di hari Sadarion marpugudo hita di bagas joroon di nanai marjalo pasu-pasu perbagason Andri Febrianto Lubis Dohot Siska Dumora Siaturi atau naik kota makebaktian pamasu-masunon alani
tapahoho marohatta artangiang mahita di bagasa rohatta be mangido asini roha dohot horong ni rohana asaroi bana mamasu-masu nasida dohot hita sanhudna nang ulau tasadarion martangiang nahoho mahita. Amin, parede mahita. Yesus Kristus dohot goar ni todi parbagia nato mapalangit dohot tanuon. Boto hamu maon Jehovah do debata ibana juma dihop kita jala ibana na punah kita bahen bangsona dohot biru-biruna. Marhiti-hiti puji-pujian marhiti rohamuna tu ibana puji hamuma buarna. Ali Tuhan debata manami nadi banua kicam hodo na mangatur hon pardongan sari pioni di ida hodo dongan namion naing marsakap naing marbagas jalan narodo na sida mangidu pasu-pasum atau saya tatap mana sida di bagasa nasini roham pasu-pasu jalan ramoti mana sida marhite-hite pakka holongin Rajai mana sida marhite-hite tod di parbadia
asa mamuka jalan barujung di bagasad dame pardongan sari peon nasidai tangihon matang yang namion ala niasi dohot holong ni roham. Amin. Martua ma ganuh nama kabiari Jehovah namar parange dia kadalan nai sai panganommu do akan naniuda di tanganmu martua maho jala sodang. Martua maganu nama kabiari Jehovah namar parange di akadalan nai Jehovah di bata ibadah cuma diolihi kabahas bangsa dohot biru nama anak. Dalam parange di akadalan maha. Saya songonido tongon dapat pasu-pasu kabawa nama kabiari Jehovah. Saya besar do di partigori hatiurun di habulumon sianibana pardengkan basa jala parasiroha nakonar. Saya di pasu-pasu Jehovah mahami lama dalani pardongan sari pihanan. Sian Tuhan debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Hatani debata janita diari pamasu-masu ni si Andri Febrianto Samuel Lubis dohot orwana Siska Dumora Siaturi sadarion hari Sabtu tanggal 10 Januari 2026 tersurat di Efesus 5 ayat 2. Efesus 5 ayat 2. Jala parange kamu maha holomoni songon Kristusi nama kaholongi hamu. Jala dileho do dirina humoko pita. Gabisi dua jala pilihan bayi nuap na khusus tu debata. Sahadinari ucaha jala parange kamu maha holomoni songon Kristusi nama kaholongi hamu. Jala dileho do dirina humoko pita. Gabisi dua jala pilihan bahin wap na khusus tu debata ay masaatna. Intini ayaton taulahom maholong songon na pinataridahon ni Kristusi nang makaholongi kita. Ido intina. Panditaon jamita songon ya na pasti ang maholong na taulah. Apalagi alam na dua nang jolong masih holongan do. Sesauton ulau nongkan idora terlintas di pikiranmu. Tapi tunggu dulu. Tak semenai pemikiranmu nenek domonon niaya kona. Mulai dong para ngehok kamu maha holomoni songo Kristusi nama kaholomi hamu songo Kristusi. Asat orang di kita anong no opa ragam holong. Molo di hata aslina di hata gorik. Alemo mardonga kubu, holong na mardonga sabuta,
holong na marhula-hula marburu, holong datong warna. Alay mo di hata asli na di hata gori, opat holong. Ido na naik do honon niya yato. Siya nopati sana ma natumipo. Holong agape. Ima holong na pinadaridaho ni Kristus tuhita, tu portibio. Holong agape, holong tanpa pamrih. Dangadong marpapuati. Sadok dihaholongi Kristus kita, asa pangulo do kita. Iduka di Johannes 2 ayat 10. Ay sonondo holong ni rohani de batatu portibio. Pola do anak na nasasanay gileho. Asa unang mago ganun na porsya di bana. Asa haguluan na saliling-lililing na di bana. Ima holong agape. Di moloholong na tatusi na taunahon. Nang holong agape lo be. Anong napiholong tulunari? Duksay holong agape na kinaparjuloy man na tumipo na paduahon holong pilia. Holong pilia. Ima holong alani na pajonok-jonok tempat tinggal. Na mardong sahuta mabiasa no STM. Kati utata unu saya tabain STM Saroha, Dusroha. Nagpisay si bata, jumpa doang keperbedaan. Ang gugor malapak STM Saroha na alay. Asing ko rohanya, nasa rohanya. Utah. Jala holong pilia, buiro diperluas. Daksangta sa kecamatan, daksa kecamatan sa kabupaten, sa provinsi, sa negara, monopadipang, halak Sumatera Utara, dohot halak Jawa, di Amerika, masih ada, pasti duduk, oh iya, sama-sama dari Indonesia, sama-sama dari negara Indonesia. Merupakan pertapakan untuk para lembugi ini dan sama-sama sekuler di dalam kita. Kalau pilih, jadi pulau matu kita kalau pilih nama doa sahuta, nama doa tempat tinggal, nak soal agama rumah juga hobi. Alemanang buhapin ada berdoa sahuta. Nakpe asing-asing margana sisa da buru duini daluman imana siya na julo nga masay nakso anong do pihak Kristino nakso maragama hita ang koholong pilia di ulah jolma di otomatis imana padua napatuluhon holong storge holong alani adong hubungan darah alani tarompo di mulu halak batak kental do bison holong storge mulu baju pemargarubis do pasaribu pasti ditorba oras kaparain na kan rapok parang yo puido hita ina nang buah hamadi doh marganasi. So kami si bajutak siahan butakawal mulu baju patong do. Sudi do halak batak. Maka nguluhon holong storge nakso maragama nakso martuhan. Ima holong na patuluhon storge nakopatol holong eros. Holong alani hagio ni daging. Biasanya holong eros antara ni dua halak na berbeda jenis kelamin. Antara ni bawah doh perempuan. Soman malau na dua pasti holong eros do pina dominan. Na di bereng silubis dora parek
kelituani labok ini kan, pamerin lah labok dan sebagainya. Kunang gue bilang apa tertarik. Jadi tubuh rohana mah kaholongi itu karena keinginan daging. Holong erosope nakso maragama jol majuga dong. Holong storge alani hubungan darah tarobo dot holong eros nunga juga hocol maisian na julu nakso anong ngapiagama Kristen. Jadi tasuk kumalulirita dia mana cuma setahun pesta halakan di pokok kita. Jadi kita mengudah holong naturmo walau di kokos lama kita usaha tapi lawan pesta mah berbeda di kita pesta kita sudah sarok kami dong kata minimal kalau dan bui lah usaha atau semua perlu mana mau dipilih di dan mengulawan holong pilia storge alani anu kubukan darah daripada mamerik Tuhan tadi. Mau sumber minggu mau ada kamu berdiskusi, ijeru. Aku sadar lama itu ada tu gereja. Aku sama orang tamu perasa malawin ada kan dong. Dasar dia eros torpe itu pinata ulas lagi dia. Jadi orang tu merasa hebat kita deh. Jadi doknya Apostel Paulus parani kamu maha holomoni somon Kristusina maka holongnya holong agape itu dari doknya holong agape tanpa pamrih tanpa mengharap apa-apa mampu kita mengudah holong itu naik ke holong ini ayat to cerita upay natabla upe holong tudongan natahiri buadong balos ni isu Ino kan? Bagusong ko tahiri. Ino na molorok sana na tua-tua isa na dua. Dakanong bijulo na dagdanan, dakanong binasosohot. Ono doon magusulun pula mabayar dia untuk disarikan. Ay so dong bitapokwi. Masih saya bitakwin na. Tapos walang may hirimon na. Alanido kamu aholongoni sokon Kristus nama kaholongi holong agape suku-suku nuai buanu Kristus maka holongi kita dan harus dikirim Tuhan ini asal buju-buju kadolong bangujiau semua ibadah ulang mandi kita langsung berjumpa kita memuji Tuhan, tong dosa Tuhan, bermulia Tuhan. Lalu berjumpa kita berminggu, tong dosa Tuhan. Di situ itu mana ni? Dari soalnya Tuhan, Tuhan sangat dalam bagian bermulia juga. Tak lagi.
Amuade akan apinar hamaur ni debata dita hiro hamuna do nuain neng marbagas alai daktapa halak Kristen marbagas somon sipilibiku atau tangi hokamu majolo hata ni debata tarino turu ni pardongan saripeon ni halak Kristen dung ditokpa debata jol mai di dokibana ma dan tingkan sasada bawai pujung ubahin ma di bana sada boru-boru pangurupi di bana bahin akupna akub ni didok Tuhan Yesus ganu na paulakon na niolina ia soalan ni namar mainan na palak posan pangalakup donang nama buat nasirani atong na pinadomu ni debata dan jadi sirangan mencolma. Songonodo didok debata tu bawai amu ka bawa aholongi hamuma parti utamu nabi songon Kristus nama kaholongi huriai jalan mangali berdiri na humok kopsa unang muruk kamu dopak nasida ikon marroha kamu madomani nasida sangat baik kamu nasida songodongan panean dihanguruan nasora sudah dumi songonodo didok hata ni debata tua kaburu-buru diulu yang ka parupuan ma bawa nabi songon pangului na dituhani ai bawai do ulu ni pardi utana songon Kristus ulu ni huriai ikon boktor porman toman mardongan harap pohon dohot tamenahon ditodi rangin di buru-burui imana arga di jolu ni debata dohot di jolu ni colma atau somona kanamar parangehon hata ni debata mahamu sumurukon perasi ni rohao dohot tabasarun dohot haserepon ni roha mahamu masih pau neunia mahamu dohot masih sia-sian saluhut ritik ni roha muruk rimas panonggahio dohot pamit cahioni daumai siap kamu alai dikicang ni saluhut nai masih haholongan mahamu ai ido rahut ni nasut denggan dungi dame nasiat debata ima mangarajai di bagasa rohamuna jala saluhut nabi naimuna marhite-hite hata manang papahenan tok mai marhite-hite koar ni Tuhan Yesus asaibana mangarajai rohamuna dohot ulau muna atau nunga di bigiamu hata ni debata taringot turu ni pardongan saripioni na manukun mau nuain jumolo di ole panguli Andri Febrianto Samuel Lubis olo doho makajok-joko di jolo ni debata na boto saluhut dohot di jolo ni akadongan na pumudison na di pangidorohando si Siska Dumora Siaturi na niriri mon gabe donga musaripe olo doho makaholong ibana sian nasaroham dohot mangulahon sian nasagugom kuhut marparangehon parange dabadia rak dohot ibana na olo doho mangajuaju dohot hagaliona tungsura umurang parangena jala
na sotu papaula homo manak tadi konomu ibala pai madisirang hamatian ham sukut moronap sadaro ham mangului saluhut nai dokma olo nabalikun mau dohot dihoai lenang si Siska Dumora siaturi niriri ni si Andri Febrianto Samuel Lubison bahit dongan nasalipe naulo doho makadung joko di jolo ni debatan au poto saluhut doho di jolo ni dongan na pumudison na dipangidoro hamdo si Andri Febrianto Samuel Lubison gabi sinotmu olo doho makaolong ibana siya nasaroham dohot marpangalaon ature maradupon ibana dohot marparangi na badia babua halak Kristen ho jala naso tupa mahiloloko manang tadi konomu ibana pai madisirang hamatian ham sukut molo naum sadaro ham mangului saluhut nai dokma olo atau masih leonat tangga siamun mahamu pabuah di padang muna na poso ni debata doa na babuan hatana tuhamu marhite-hite kawar di debata ama anak doktor di perbadia doa mandok na pinadumu di debata dan jadi sirang ni colma amin di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu disodakot Tuhan debatama buhina Tuhamu jala asima rohana dihamu didopakon Tuhan debatama buhina Tuhamu jala di pasaorhon madamena tutor dimuna aman. Binasa matik itu parhalado pasahatun ke dunia beliau. Jadi melihat tema di Tuhata, melihat tema di Amang Padita, na pasahatun tiki Tuhami, na parhalado ni KP tangga itu, lau pasahatun sada kenang-kenangan naudi, manajan hamata, 5 tu anak puro ni Hureta na mancala pasu-pasu padong asari biang di hamna 2 silubis 20 waktu ngata kasbe di jalo hamu pasu-pasu padong asari biang angge ngetong isapot tuhata pasu-pasu itu hamuna ima asa gabe ribenariga kamu repesitiruo jala ribe na tumuan anak ng boro tujuan nayon jala imatamuma hatani si Joshua alayang wow do aku sejabu ku jauh bado uluan nami posruhan nami di hamuna 2 seunang ma tadi ko kamu hatani Tuhani alay jalo hamuna ma jala ulah kamu ma di rumah tangga muna asa ang giat boy gabi rumah tangga dari gagamu tujuan narion alanima di hamuna 2 di son pasar kami sada kenang-kenangan satu-matungan yang berdetah gabi tangga batu bibil dohot ede haga bibi imana marisihon hatani dirata dohot ede pujian tu ibana alani pakai hamuna maon di bagas muna pakai hamu maon nang di bagas ni Tuhata jala buah kamu na maon tutongan-tongan ni pertanyaan mulu pedong na maon na sulit di bagas roh hamuna ingat tamu nama lahu majaha ibilon imahata di batak. Jadi songi mana gabi boy pasahaban nami tuhamuna melihat tema di Tuhata